Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Bądź pochwalony, Stworzycielu świata, jedyne źródło mądrości i wiedzy. Ty jesteś słońcem o jaśniejszym blasku niż to, co wschodzi. Ty nas wezwałeś, miłosierny Panie, z ciemności grzechu do światła zbawienia. Własny swój obraz wciąż odnawiasz w duszach, darami łaski. Prawdą napełnij serca i umysły, a wolę rozpal pokorną miłością, aby przez wszystkie nasze słowa i uczynki poznano Ciebie. Bądź pochwalony, Boże, jeden w Trójcy, co swoim tchnieniem ożywiasz człowieka. Niebo i ziemia niech wysławia Ciebie radosnym hymnem. Amen. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Gród Jego wznosi się na świętych górach. Umiłował Pan bramy Syjonu bardziej niż wszystkie namioty Jakuba. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Wymienię Egipt i Babilon wśród tych, którzy mnie znają. Oto Filistea, Tyr i Etiopia, nawet taki kraj tam się narodził. O Syjonie powiedzą: każdy człowiek urodził się na nim, a najwyższy sam go umacnia. Pan zapisuje w księdze ludów, oni się tam narodzili i tańcząc śpiewać będą. Wszystkie moje źródła są w Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Oto Pan przychodzi z mocą, a z Nim idzie Jego nagroda. Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i Jego ramię dzierży władzę. Oto z Nim idzie Jego nagroda, a przed Nim Jego zapłata. Podobny jest do pasterza pasącego swe stado, który je gromadzi swoim ramieniem. Jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Któż swoją garścią zmierzył morskie wody i piędzią wymierzył niebiosa? Kto zawarł całą ziemię w miarce? Kto ciężar gór zbadał na wadze i pagórki na szalach? Któż zdołał przeniknąć ducha Pana? Kto jako doradca dawał mu wskazania? Do kogo on się zwracał o radę i światło, aby go pouczał o ścieżkach prawa? Żeby udzielił mu wiedzy i drogę roztropności ukazał. Oto narody są jak kropla wody u wiadra. Uważa się je za pyłek na szali, a wyspy ważą tyle, co ziarnko prochu. Lasów Libanu nie starczy na paliwo, ani jego zwierzyny na całopalenie. Niczym są przed nim wszystkie ludy i znaczą dla niego tyle, co nicość i pustka. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto Pan przychodzi z mocą, a z Nim idzie Jego nagroda. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon Mu oddajcie w Jego świątyni. Pan jest Królem, drżą narody, zasiada na tronie z cherubów, a ziemia się trzęsie. Wielki jest Pan na Syjonie, wywyższony ponad wszystkie ludy. Niech wielbią imię Twoje, wielkie i straszliwe. Ono jest święte.
i króluje potężny, który sprawiedliwość kocha. Tyś ład ustanowił, wymierzasz sprawiedliwość i prawo w Jakubie. Wysławiajcie Pana, naszego Boga, padajcie przed podnóżkiem stóp Jego, bo On jest święty. Wśród Jego kapłanów są Mojżesz i Aaron i Samuel wśród tych, którzy wzywali Jego imienia. Wzywali Pana, a On ich wysłuchał. Przemawiał do nich w słupie obłoku, a oni strzegli przykazań i prawa, które im nadał. Boże, nasz Panie, Tyś ich wysłuchał. Łaskę im okazałeś, lecz karałeś występki. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon oddajcie Jego świętej górze, bo Pan nasz i Bóg jest święty. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon Mu oddajcie w Jego świątyni. Jako dobrzy szafarze różnorakiej łaski Bożej, służcie sobie nawzajem tym darem, jaki każdy otrzymał. Jeśli ktoś ma dar przemawiania, niech to będą jakby słowa Boże. Jeżeli ktoś pełni posługę, niech to czyni mocą, której Bóg udziela, aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa. Wołam z całego serca, wysłuchaj mnie, Panie. Wołam z całego serca, wysłuchaj mnie, Panie. Będę zachowywał Twe prawo. Wysłuchaj mnie, Panie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wołam z całego serca, wysłuchaj mnie, Panie. Służmy Panu w pobożności, a wybawi nas od naszych nieprzyjaciół. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Służmy Panu w pobożności, a wybawi nas od naszych nieprzyjaciół. Dzięki składajmy Bogu Ojcu, który z miłością kieruje losami swego ludu. Radosnym sercem wołajmy do Niego. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Ojcze nieskończenie dobry, Ty w przedziwny sposób stworzyłeś człowieka i jeszcze w cudowniejszy sposób odnowiłeś jego godność. Wysławiamy Cię za Twoją miłość. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki.
Na początku tego dnia daj naszym sercom gotowość pełnienia Twojej służby, aby nasze myśli i czyny przyniosły Ci chwałę. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Oczyść nasze serca ze wszystkich złych pragnień, abyśmy starali się zawsze pełnić Twoją wolę. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Otwórz nam oczy na potrzeby bliźnich, aby nie byli pozbawieni naszej braterskiej miłości. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący, wieczny Boże, Twój Syn nawiedził nas jak słońce wschodzące na wysokości. Wejrzyj na ludy, które pozostają w cieniu śmierci i oświeć je światłem Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.